Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asám. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík Me 2024, aijjar hóbor óilde, zeén Mongdor uttore Mog bagi edde military dormiyani mare larái ókkol soler, híinor zoriya 40 zon foijjonto Bangladecor mare military council member ókkol dáiye goi hoódde yiánore hóbor faa giyé. Ziín military councilor member asé, hítara goto hailla 40 zon foijjonto Bangladecor héçake dáiye buli hoiyóre diba Bangladecor news The Business Standard hoóde ibá mare leikké dé yiánore dahá giyé. Ar e 40 zon neca zong ziín asé, hítara Teknaf townor ziín niki BGP asé, ítarar átot mare asé buli hoiyé. Ar diba niki Bangladecor Foreign Minister ofisor torfóttun director Mainul Kobir hoóde híbar torfóttun híanore confirm goijjé. Ar hás goríyore Mongdor uttore ziín niki Hawar Bilor thana chouk asé, híanor mare Mog bagiye hámla ókkol gorónor zoriya thana choukore tará kobza goijjé buli hoiyé. Ar ziín niki neca zong ókkol asé, hítara kessú dóra háiye ar kessú baáire giyégoi buli hoiyé. Ar diya niki Kayin Chong Sakhen asé, híanottún 40 zon foijjonto neca zong Bangladecor héçake dáiye goi dé buli hoiyóre yó leikké dé híanore dahá giyé. Ar Bangladecor bordaror mare ziín niki military councilor dá ziín Hawar Bilor neca zong Ahmed Thai ziín niki asé, híanottún ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar hámlar zoriya dáiye héen hoiyóre RFA newsor mare leikké dé híanore dahá giyé. Ar ziín niki gáñthi asé ar thana chouk asé, iínore kobza goijjé buli hoiyóre hoiyé dé híanore dahá giyé. Ar ziyán niki Chaulega Dargofara asé, yiánor mare yó Mog bagi ar military council ar dhákottún ARSA Mog bagi ítarar dormiyani mare yó beca beci mukabela óiye hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar goto hailla yó Mog bagi loi ARSA loi mukabela gorónor mare ekzon ARSAr fua cóhid óiye. Aijja yó ódode uggúa Rohingya ziín ARSAr member asé, héttun cóhid óiye hoódde yiánore dahá giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar aijja zibá niki cóhid óiye, ibáre military councilor mare Mog koum ziín asé, ítarar torfóttun maijjé buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Arkanor mare beca diya ziín niki Mogor torfóttun military councilor mare asé dé hítara militaryre hámla nogoré, beca diya neca zong military asé dé hítara dóra der buli hoiyóre militaryr átiyar ókkol Mog bagire gosái diyóre tarár átot mare dola bouta diyóre tiyai dargói. Ar ziín Borma asé, hítara héndilla larái goillé yó uitará bec di híanolla buliyóre nofarí fissá zagói, ar kessú mara há dé yiánor yó dahá za. Ar ziín military council asé, hítara Mog zatiyoti tará koumiyotir hámdordi daháiyóre koumore hámla nogorí, decór forosóre sóiyi torika loiyóre adai nogorédde híanolla buliyóre beca beci neca zong ókkol baade military council ziín Mog asé ítarare uniformottún hamottú félai diyóre bair gorí diyé dé héndilla beca beci Mongdor mare dahá zar buli hoiyóre Mongdottún kessú Rohingya ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ziín niki neca zong ókkol fucák fiñdiyóre Mogor híkka zaiboilla kucíc goré, hítara átiyar nosolaiyóre Mog bagire surrender gorí de, ar tará ziín niki Ruáingga ókkol asé, itaráre yó sáf goríbolla ar dháutu kucíc goré. Ar Mogor ziín niki militari asé, hítara ziín niki Ruáingga koumor information ar militarir information iínoré yó Mog bagiré dedde, yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar Mog bagi ziín asé, Mog koum ziín asé, itará cúde Arkanoré kobza gorí honó zati no táfan e kucícor maré asé de yíanoré yó dahá zar. Ehá Arkanor maré Mogor bol bec dahá zar, Ruáingga koumor hálot becá bicí hóraf ói zargói de híanolla zitibó de híkka tíaiyum buli hoiyóre, ziín niki ódode Ruáinggar torfóttun átiyar dóijje buli hoiyóre, RSO zibá niki asé ibáye ódode Ruáingga koumoré keémottún dola goríyoré Mog bagir héçe defeler hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar hítarar torfóttun keémor gura gura fuain ókkol endilla dóri dóriyoré foóñsai der buli hoiyóre, zentarár fuain ókkol ar báiyain ókkol loigiyé goi, tarár torfóttun háñdi háñdiyoré riport ókkol zanar. Aró hoódde ítara 17 bosóijja, 12 bosóijja, 13 bosóijja ar 15 bosóijja ziín gura gara fuain asé, ítara ki larái goríbo? Ítara larái goríbar honó rasta edda nái. Ítara laráir no tojuruba asé, no tará laráir torika zane, no taráttu hé dur hímmot asé. Endilla hálotor maré cúde manúic gona dibolla buliyóre, ítarare maincór dhal isáfe estemal goríbolla Mog bagiré doóngoi de hían sóiyi insáfor hotá no. Cúde kessú thiañlla ar taakotwor bonodde yíanolla tarár saport faibolla buliyóre, endilla Ruáingga koumor ziín niki gura gura fuain ókkol ziínoré modorosottún, moktobottún, duanottún, endilla górottún aái aáiyoré lizargói, ar góror maré aáiyoré hítara endilla Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolor edda fúañti ziín niki góror maré cisbis asé, iínoré yó dahañti gorí lizargói hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar goto hailla ziín niki Ruáingga ókkol gura gara fuain furá keémottu dóri loigiyé, iínoré toitta dola goríyoré raikké. Ar kessúre ódode goto raitta Bangladecór héçakuttún Bormár héçake buth loi lizaiyóre Mog bagir átor maré gosái diyé hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar zentará giyé hítarar torfóttun añáráre Mog bagir átor maré héndilla gosái diyé buli hoiyóre DVR or maré hóbor zanaiyé. Aró hoódde duwá fua héndilla nozaibólla kucíc goijjé, ítararé señsai señsai baijjai baijjai áttheng báñgiyoré ódode dola musa goríyoré buñçor maré bóriyoré Bormár héçake loigiyé gói buli hoiyóre héndilla tarár torfóttun hóbor zanaiyé. Ar hítara bos ekbar hoói faijjé dé, ar tarár mobail ziín niki asé iínoré lofélaiyóre tará honókka dé tarár information nofafán héndilla torika banai félaiyé hoódde yíanoré dahá giyé. Yíanolla buliyóre ziín niki keémor maré Ruáingga báiyain asó, ítara nizor bái boinain, nizor fuain ziín niki 18 bosór nofura, ítararé nizaitó nodibá, kiyólla hoilé 18 bosór nofuraite honó laráir maré zoónnan duniyar kanunotó ejazot nái, Islami kanunotó ejazot nái de híanolla buliyóre taráre zaitó nodiyó. Ósodi tuáñrattú zaa foredde ói tákile dhoóñrgín zaibá, guragínoré héndilla zaitó nodibá. Héndilla gura fuain híine kessú nosíne, no training asé, no taráttun demak asé, no taráttun experience asé, héndilla hálotor maré tará cúde moribó de baade ar honó rasta nái. Yíanolla buliyóre keémor hár ekkán keémor maré ziín niki mazí ókkolóre hoilíyo, mazí ókkolé farailla ókkolór hoicáli cói nofari nodedde yíanolla, uitarár torfóttun raitta sur gorí sur gorí dinor maré héndilla rasta lobba de ettu dóri dóriyoré lizargói buli hoiyóre yó mazí ókkolé hoódde yíanoré dahá zar. Ehá ziín niki Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé hítarar uore ziín Mog bagi ókkolé honókka dé larái sára hámla goríyoré becá bicí Ruáingga ókkol mari féler ar zohóm gorédde yíanoré dahá zar. Búdidong toónor ziyán niki 1 lombor Ataka 1 lombor ziyán niki asé, híyan iskul, híyanor maré ziín Mog bagi ókkol asé, hítara honó wojá sára dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya dui zon Ruáingga moijjé ar 15 zon zohóm háiye buli hoiyóre hoiyé de híanoré dahá giyé. Ar Ruáingga híin óilde 12 tarík Epril macór mari ziín niki Mog bagir torfóttun hámla gorónor zoriya faracó uçíyoré héndilla toitta iskulor mari sára luwa foijjé de héndilla hálotor mari hítarar héçiyó dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya Ruáingga duizon mori giyé goi de. Híinor nam óilde ek lombóror mari Abul Kalam, 40 bosór, bafor nam Hábi Ahmod, ziyán niki Kuandem fara asé, yíanor íbar feçor dhákottun dhoóñr átiyar foronor zoriya mori giyé goi. Dui lombóror mari Nosmita, bafor nam Sufait, 20 bosór, ziyán niki Kuandong asé fara híanor, íbar dhákottun átiyaror cíkka foronor zoriya íbayó bordac gorí nofari mori giyé goi. Eha ziín niki zohóm óiye híin óilde maiyafua Ma Maci, 3 bosór, bafor nam Abdu Nacid, Kuandeng hoóde híanor mari tákito, ar híbar gaa mariyó átiyar foriyóre endilla becá-becí sinta mara asé, morone base fata nái. Baade Harun Hacid, 5 bosór, bafor nam Razan, zibá niki Kuandeng fara asé híanor, híbar bandhákottun endilla zohóm háiye, íbayó base ne nobase hoói nofare. 5 lombóror mari Ma Sura Beci, 21 bosór, bafor nam Razan, Kuandeng hoóde fara híanor, ar híbar fisdhákottun foriyóre endilla dhoóñr zohóm ókkol óiye. Ar 6 lombóror mari Abdur Rahman, bafor nam Abul Kalam, 5 bosór, Kuandeng fara hoóde híanor, ar híbar dendhágor añçóttun átiyar foriyóre endilla théng haçi félaibar endilla andicá yó asé. Baade 7 lombóror mari Obita, bafor nam Abdu Cukkur, 20 bosór, maiyafua híbar bandhákor fisdhákottun endilla átiyar foriyóre becá-becí zohóm óiye. Baade 8 lombóror mari Abu Ahmod, bafor nam Abu Kasim, 55 bosór, Kuandeng hoóde híanor, ziín niki fisór fundor dhákottun foriyóre, fundor mangula fisóttun foriyóre endilla gussót de ekkada giyé goi de híanoré dahá giyé. Ar 9 lombóror mari Razan, baade bafor nam Zokoriya, 47 bosór, óde Kuandeng hoóde híba, Kuandengor, híbayó becá-becí zohóm óiye. Baade areggúa maiyafua Rohima Hatu, bafor nam Abul Kalam, 35 bosór, íbayó héndilla becá-becí zohóm háiye, ar híbar héçe 18 won foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Baade 11 lombóror mari uggúa maiyafua Ajida, 18 bosór, bafor nam Huson Ahmod. Íbar ódode fisóttun ar dhákottun becá-becí zohóm óiye, ar híbayó morone base endilla becá-becí sinta mara asé. Te 12 lombóror mari Dorabi Katu, bafor nam Ori Rahman, Kuandeng hoóde híanor, íbayó becá-becí zohóm háiye. Ar uggúa maiyafua Romita, bafor nam Abdur Rohim, híbayó becá-becí zohóm óiye. Baade Sokina Hatu, 40 bosór, bafor nam Baser, ódode Kuandengor. Baade areggúa Azra Hatu, 18 bosór, bafor nam Jaber, íbayó becá-becí zohóm óiye. Anuwar Sadek, 35 bosór, bafor nam Ismail, íbar dendhákor ziyán niki dhák asé, yíanottun becá-becí zohóm óiye. 17 lombóror mari zibá niki Muhammod buli hoiyóre asé, bafor nam Ismail, 1 bosóijja fua, íbayó cíkka fori becá-becí zohóm óiye. Ar héndilla duizon moijjé, 15 zon zohóm óiye de, iínoré faiyé buli acá gorír. Ar hítararé ehón ziín niki Butidongor mari asé de military hospitalor mari toitta dabai ocúd gorór buli hoiyóre, híanolla buliyóre military torfóttun héndilla riport niyolonor zoriya zani faijjé. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara Februarir 29 tarikóttu loti Me macor 4 tarik foijjonto dhoóñr dhoóñr átiyar 13 bar foijjonto maijjé, ar héçe bútore 53 zon moijjé, ar 103 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre military riport mutabek zana giyé. Ar endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun óiya no óiya dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya beca beci Ruáingga ókkol zohóm ókkol ódde híanolla buliyóre ódode goto hailla ziín Ruáingga asé hítara 2000 foijjonto dola óiyore Mog bagir hélaf uggúa demonstration uggúa goijjé dé yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé hítara beca beci benar ókkol dóijje dé héçe hoódde ziín Mog bagi asé híinor zorurot nái, ar ziín niki refugee boni giyé goi dé asé hítararé jan basaibólla, ziyañta tákibolla mouka do. Ar zedún niki Ruáingga ókkol asé hítararé thal thal mari féle dé híinoré ICC mare Mog bagir héçe, Mog bagiré ICC mare foóñsai diya zouk, ar híinoré action luwa zouk. Mog bagi terrorist or torfóttun ziín Ruáingga koumoré insánor dhál hísabe estemal gorédde híinoré zoldittú zoldi tíya gorá zouk. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáinggar fara ókkoloré furai didde híinoré zoldi tíya gorá zouk. Ar Mog bagiye Ruáinggar fara ókkolor mare dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mare dé híinoré zoldittú zoldi tíya gorá zouk. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara farar ziín niki iye kua ókkol asé híinor mare dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol marer, ar híinoré no furile daiyóre furai der goi dé híinoré tíya gorá zouk. Ar ziín Mog bagi asé hítara laráittún basiyóre dhíkka zomi táikke dé hítarar uore hámla gorédde iínoré yó zoldittú zoldi tíya gorá zouk buli hoiyóre endilla dhoóñr dhoóñr abas diyóre ziín niki Ruáingga ókkol asé hítara Meyu Lemmaijing ziyán niki asé híyanot tulotiyóre ziyán niki AZD Lensung asé yían foijjonto ar ziyán niki bol kelar field asé yíanoto héddur foijjonto tará áñçi áñçiyóre cántir saáte demonstration uggúa goijjé. Ar hítara hoódde añára Ruáingga koumoré basai luwa zouk, Mog bagiye ziín kotole am goré iínoré ruká zouk, Mog bagir torfóttun crime goijjé dé iínor hélaf sáza diya zouk. Ar añára Arkanor mare laráir zoriya gór sára bari sára ói giyé dé eçé edde hámla gorédde iínoré ruká zouk buli hoiyóre beca diya Ruáingga ókkole endilla benar ókkol dóriyóre hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar héndilla híinoré military torfóttun support goríyoré gorá baiyé dé yíanoré yó zana giyé. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saité mone hoódde digilé, añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor dé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.